Karena adék Durbaiti lôn peugah hayeue teulimpah. Pakon? Meunyoe geupeuet kitab Mahli ngon kitab Tuhfah, abéh jiboh makna. Apa lo, hayeue that kau deungoe? Nyan, bék sampai lagée keujadian uroe nyan lucu lôn peugah. Pakon? Watée bimbingan meunikah bak kantô KUA. Pakon? Takalon linto cukôp that gagah. Dudoe ka meuramah doa manoe tak tahu baca. Ka balo, na jeuet. Nyang keu nyoe bak linto nyang tampan kamoe pareksa. Meunyoe ka tanyong masalah bawaan, leungkap hai tuan bisan, keunoe kamoe ba. Ranub lam batée bunoe ho. Meususon sulam yeh neukalon asoe dalam, mato banja. Nyo. Kueh Aceh neuku meudalam-dalam, dari keukarah timphan, trok bak kueh khan leungkap seudia. Nyo, nyo. Kan meunyan mantong wahai rakan. Putra. Trok bak kueh apam beda kamoe ba, nyo tu kan. Nyan apam tigli, ya. Na meuba cit seunalén pakaian. Peunoh cut abang keu sinyak darah. Na geubloe silop dari pat tu? Dari nanggroe Jepang tu. Yo tak ko. Oh, nunggu ijazah nang dari India tu kan. Hana payah ragu nunggu, hana payah bimbang. Leungkap hai dalam keunoe kamoe ba. Ya, nyang ya. Peugah hireuen kamoe penasaran. Betul. Pakon hadang kamoe di luwa. Nyang cukôp that gawat hai tuan bisan. Pakon na hidang awai that neuraba. Oh, ma, bék na peugah nyan. Hai, binéh krueng Bayeun leubak beurumbang boh jih that masam watée tarasa. Betul. Memang ureuëng Sigli bacut kamoe hadang, lheueh nyan wahé rakan hidang laju meuraba. Lheueh nyan watée kamoe cok hidang, bék na peugah ureuëng rantau panyang awak geureuda nunggu. Ada. Sayang gata lam uroe trang lôn kalon, ulée ka cukôp hai rakan bak nunggulam nyan bubé raya. Oh, jeuet. Meunyoe na alasan jeuet, Teungku. Orang dulu sering makan belah pinang campur sirih. Bila dah lengkap segala bawaan, kami ucapkan terima kasih. Ya, Teungku. Meunyoe tajak u Bayeun, beutrok u Gongseng, rumoh Bubong Seng mak atô banja. Betul. Memang linto gata ba cukôp that keuren, bukan kaleng-kaleng, wahé syedara. Betul, banyak betul, mudah. Teuma Teungku, watée kamoe kalon, hana seukeudar maméh ngon keuren, peue na péng, wahé syedara? Oh, na péng linto? Na, Teungku. Karena jameun jinoe meunyoe hana péng, tang-tang lagée jeuregée ni ubak muka. Oh, bodoh, hana tu. Nyang peureulée peugah, wahé rakan, linto nyang tampan putra keureuja. Oh, keureuja ni. Ranub kuneng ôn ku tawoe bak meudang, ranub binéh blang tawoe bak bangka. Betul. Pakon droeneuh Teungku ka laén that peurtanyaan. Pakon? Cuba bidang pekerjaan ka niat peuriksa. Wah. Bukon lé sayang lôn kalon bacé, meugulé-gulé di dalam payah. Linto kamoe ba kon tukang RBT. Putra jih. Sidroe toke, wahé syedara. Toke peue linto? Toke peue linto? Di langét manyang bintang meutabu, cahya leupahô keunoe u donya. Linto kamoe ba hana peue ragu. Cit sidroe guru, wahé syedara. Guru peue? Guru linto, guru agama. Meunyoe keupasan hana peue neubimbang. Péng mumpang-pang agama tu. Mumpang-pang, oh. Tanyoe mantong geubiti bak ulôn tuan keuneuk peureugang sijuta tu kan. Geumuruh petir di sama api, belum barangkali adinda rasa. Walaupun runtuh langit dan bumi, untuk isteri mati pun rela. Kan jadi tu. Oh, ko tanah. Hai, meunyoe tajak keudeh u Langsa, beutroh hutan lindong, ureuëng meurôn-rôn teumpat wisata. Betul. Linto gata ba hana seukeudar maméh ngon ganteng, peue ka muphom iéleumé agama. Alhamdulillah ka tu. Nanggroe Aceh nyoe seuramoe Meukah, jithée that meugah that kong agama. Ya, betul. Keu masalah iéleumé donya, iéleumé agama bacut meusilaah, peue ka abéh paih nyoe linto muda. Paih, dia boleh menikah bunoe. Oh, jeuet. Karena nyan geuwatée keubeujeuet beumuphom sifeuet 20 roh rukon 13, nyan bacut kamoe seulaah, wahé syedara. Jeuet. Peue na geujak beuet seumeubeuet bak dayah? Nah, itu juga. Nah. Kadang cit kuliah sekarang di mana? SD, Teungku. SD. Karena adék Durbaiti lôn peugah hayeue teulimpah. Pakon? Meunyoe geupeuet kitab Mahli ngon kitab Tuhfah, abéh jiboh makna. Oh, balo, hayeue that kau Teungku. Nyan, bék sampai lagée keujadian uroe nyan lucu lôn peugah. Pakon? Watée bimbingan meunikah bak kantô KUA. Pakon? Takalon linto cukôp that gagah. Dudoe ka meuramah doa manoe tak tahu baca. Ka balo, na jeuet. Nyang keu nyoe bak linto nyang tampan kamoe pareksa hai rakan nyoe bideueng agama. Ya, ya. Bila hendak pigi ke Medan, singgah sebentar di Tanjung Pura. Bila ini tak ada jawaban, silahkan pulang, nyak woe Sigli semua. Ka balo, ya, ayo, dah, yo, linto sikit. Awak Sigli nyoe Teungku. Tuah jauh. Bukan lé sayang lôn kalon tiong, ateueh bak rambong sabe lam sufra. Ya, Teungku ya. Seumapa sang kamoe jong. Lagée aneuk phom neurom bak muka. Ka paloe. Bunoe phon neusidek iték, jinoe ka niat sidek tiong. Nyo. Nyang ka niat sambong keubah agama. Linto nyang kamoe banyoe kon ulôn sanjong. Cit ureuëng muphom iéleumé agama. Betul. Na geujak beuet karab 10 thon tu. 10 thon. Ah, ka ideh bak beuet sama langah. Brat paling. Linto nyak peugah ka bambong. Ka linto bakong keunoe kamoe ba. Nyo, nyo. Aceh Tamiang na manyak pet, jalan meuwét-wét meuputa-puta. Lôn deungoe peutanyaan cukôp sakét-sakét. Kan aneuk miet ciret keunoe kamoe ba. Nyo, nyo. Linto kamoe ba nyoe kan ureuëng kan sidroe bandét. Cit awak meuratéb bak tika meusala. Nyan itu. Di keutik dak. Seumayang aneuk dari suboh sampoe maghrib cukôp tetek baca doa tu. Doa peue baca? Nyan, dicong bak saôh nampung meutoh, dicong bak panjoe nampung seunggah. Nyo. Bèk lén dayang beumacam bagoe. Karena linto nyoe hayeue limpah na. Jeuet neumè kitab Teungku meulimong boh kardôh. Trok bak ileumèe tasawuf jeuet peue makna. Hai Teungku, bukon that sayang takalon puyôh muboh ka jatoh lam laleueng sira. Beutôi. Nyan bak neupeugah hayeue that ileumèe tasawuf. Cuman bunoe pakon ipo reuôh watèe geutéh lé kawan. Oh, hana Teungku, hana neupatéh Teungku. Hana neupatéh. Kuala Idi jithèe that meugah, Kuala Beukah indah lagoena. Ya. Hana neupatéh lagèe lôn peugah. Kita yue tré bismillah. Kita tré bismillah, Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kamoe patéh cukôp that bèrèh, wahé akhi. Sang ureueng nyan watèe ém daki yue rasa. Nyan Teungku, ka lheueh kupeugah di Sungai Raya, Teungku, na Bukét Seulamat. Ya. Lamè nyang meukat sinan muda. Linto nyang kamoe ba nyoe cit ureueng taat, baroe uroe Jumat. Azan keudua tu kan? Azan keudua. Bukét khutbah. Masalah rukun Islam. Ka lheueh uroe nyan geuuji bak kantô KUA. Teungku, kuangkét cukôp kèe pertanyaan. Mandum masalah nyan habéh geupareksa. Jeuet geujaweueb mandum, hai tuan bisan. Karena linto nyang tampan cit cuco daripada ulama. Kenapa ya lé niat-niat doa manoe, doa seumayang? Doa, doa, doa malam gampông cara. Bèrèh that tuah. Dudoe di meunikah awai geumeurunoe. Muphom di kamoe nyoe meunikah nyoe kon pura-pura. Nyo, nyo. Bak sigoh-goh jitimoh lam naleueng, bak sikleueng-kleueng jitimoh lam paya. Meunyoe linto kamoe ba hana jadeh neutueng dara barô, aku jeuet geusangak-sangak raheueng lé lôn. Oh, kama. Ka beungèh awak Riki. Han meukeudang Teungku manön nyoe. Bah inoe langsung sampoe Anjula. Kalau makan buah durian, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau kami masih dihadang, balik haluan, pulang ke Sigli semua, ya. Ka, ka, bèk maya. Hai, bak mudang tiung tacok keu tamèh, bak mudang ceungèh tacok keu bara. Ya. Nyoe sang awak Sigli ka beungèh. Padahai awak kamoe mantong ruméh, wahé syedara. Teuk kamoe Teungku. Alhamdulillah, payong mandua blah ka kamoe peukeumang, tanda ka meupersilahkan linto barô tamong dalam istana. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu